Soojusenergeetikaeriala iseloomustab ikkagi kõige rohkem just tugev side seadmetega ja tehnikaga. Ei ole selline nii-öelda juhtme eriala, kui võib-olla energeetikateaduskonnas rohkem tegeletakse nii-öelda juhtmetega või siis kaevandamisega, et siis soojusenergeetika on just nagu need jõuseadmed seal vahepeal. Me kõik oleme tänapäeval harjunud selliste mugavustega, nagu et toas on meil valgus, toas on soe või siis vastupidi, et suvel jahe, kus see kõik tuleb. Selle üle tavaliselt nii väga ei mõelda, aga selle taga on paljude energeetikute ja loomulikult ka mitte energeetikute töö. Et kui minu eriala lahendus ei oleks, siis me istuksime kõik pimedas, kõnniksime jala. Tegelikult on soojusenergeetika on praktiliselt kõik, mis paneb tänapäevasele maailmale aluse. Häid insenere on alati tööturul, nende järgi on suur nõudlus. Ja nii võib öelda ka soojusenergeetika insenerite kohta. Hea töötaja saab ka head palka. Et kindlasti kehtib see siin suures osas tervele energeetika sektorile. Sellepärast ei pea muretsema, et peaks töötuks jääma, et pigem on ikkagi vastupidine see loogika, et ise saab valida, kuhu tööle minna. Tööpõld on väga lai. Et saab tulla lihtsaks inseneriks, areneda edasi siin erinevate projektide käigus ja aste-astelt siis võib edasi minna keskastmi juhiks ja siis ka lõpuks tippjuhiks. Öeldakse ka seda, et lihtsam on minna näiteks energeetikust majanduse peale kui vastupidi. Väga suur eelis on ikkagi see, mis ma sain õppede väliselt siit suur kogemus. Ehk siis, et see, et ma liitusin mitte ainult ühe, alguses küll ühega, aga hiljem ka veel teiste mitmed tudengiorganisatsioonidega, mis on tegelikult võib-olla isegi vähemalt sama oluline erialasele haridusele, on see, et sul on kogemus asju korraldada, midagi teha ning TTÜ pakub selleks täiesti suurepärast võimalust.